Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lem nahiuvin. Tunia hi Kuki kahi nati le, Kuki kahi nati a, ahile kineosah tah in natongin ti hi ahin, kineosah jeh a hi gal kilel ahipon, hijeh a chu kineosah khel a hi gal jona ding lampi dang aumpoi ti hi ihet them diu ahin, mi tampi hin kineosah nom louva, kiletsah a, ahilouva ahile mi chunga kahi hitam ti joh ahi. Vai ihop ji teng ule hin gal ilel jiu, mi lunghan a ikitohdoh jiu ahin, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho, tunia hi Kuki kahi nati le, kineosah tah a natoh ding dan, ahiloule thilbol dan ho hi kijil u hite ti hi akiseidoh nomin, hijeh a chu tunia hiche topic mangcha a, chule igamsung uva, igam inam in, ilamkai hovin thuphon ahin neina ho le igamsunga thil hung ho neocha update hin bol kit u hitin, kineosah jeh a hi gal akilel poi tia kaseina pen hi ipi jeh ham ti ahile, itiham khat na masanglai Bible sim hon jong ihet diu ahin, masanglai a jong chu Pathen in hitia hi thil khat kabol ding ahitai tia agahetsah teng le, ahung kineosah uva, ahung bohkhup uva, Pathen koma kisih tah a, hitia chu ahin thum teng ule Pathen in angaidam ji a, ahinkho jong sao tahtah abepeh a, ahilouva ahile, tui le mei a asuhmang ding lai, asuhmang got lai ho jong angah ahin, hijeh a chu tunia jong hi kanam mite ho, ahithei chan a, eihon jong Pathen toh kitoh a natong hitin, Pathen thu toh kitoh a hi lamjot dan ho hi kijil leu hen, inam sungun, ingaichatna ho ahilouva ahile inam sungin ingaichatna ho, ithum idoi ho hi matah a imu thei u ahi. Ahinla, hichea hi kineosah nom louva, ikiletsah uva, nang sanga kei, kei sanga nang khuti teitei ding iti uva ahile chun, inam sung uva vang hi kitohna um theilou ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile kineosah u hitin, Pathen geldoh pumin itoh ithem jouseu hi Pathen nganseu hitin, eihon jong hoitah a Pathen henga thum u hitin, kineosah tah a natong leu hen, itoh ho jouse hi imolso diu ahi ti hi akiseidoh nomin, tunia itopic uva, ahilouva ahile igamsung uva thil um jat chom chom ho isei masang uvin, hichea hi eihon tuletu a hi, Kuki Channel family hon Phailengmol area a dinga project kinei ahin, hiche project hi anivei channa ahitan, hiche anivei channa a jong hi mi tampin pan ihin lauvin, kipah um lheh jengin, tuni chan geiya pan hin la hi mi 126 ahin, hichea jong hi alhinglou tampi aumin, itiham khat na namin ajao louva, nangin jong kithopina nahin pe a, ahivanga hichea hi ahung kitahdoh khel ahile chun, kiphatlam lou hela, phone number kipehna a chu nangin jong WhatsApp nahin bol thei, text jong nahin bol thei, hitia chu ken jong hijat hi kahin kithopin kamin ajao poi nati uva ahile, akit tengle hitia chu update ihin bol diu ahin, ahithei ahile kanam mipite ho kahin temnom kit in, tu chunga vang hi 500 beh in, mi 500 beh in pan lago hite, Kuki chate mi hijat bou ihiu hitam, pan la thei koima i umlou u hitam ti hi akidong nomin, ajeh chu, video ivet teng ule ahiloule hiche mukha jouse jong hi mi 30000 langin kive ji ahin, mi 30000 lah a chu 1000 seh seh in jong, ithei kham cheh a pan la leu hen, hi ichan ham khat na igam inam mite gentheina ho hi iselkhu jou diu, ahilouva ahile adam sunga kipah jou hih jongleu, chomkhat beh hi amaho dinga kipahna hithei ding ahi ti jong hi akiseidoh nomin, Hichea i sopi pau jong hi ga ve leu hen, ama jong hin anei sunsun ahin toh ahin, cheng 10 ahin toh ahin. Hiche tobanga hi, cheng 10 kahepoi, 20 kahepoi, 40 kahepoi na. Ahilou vai le 1000 kahepoi, 2000 kahepoi. Ihitheina cheh uva hi pangkhom u hitin, ga kitho sausau leu hen, mi 500 vel in kitho khom u hitin, pan ga lakhom leu hen, amaho kipana jong isuhbulhit jou diu ahi. Ahinla Kuki chate mi 126 bou ihi khah uva ahile vang chu igal u jong ijo lou diu, inampi kipana jong hilou ding, ahilou va ahile, area a i project neina chung uva jong hi, i project neina teuvin jong kipana anei lou diu ahi, hijeh a chu ahithei ahile, inampi kipana ding, inampi lolhinna dinga hi pan ga la soh kei leu hen ti hi kaseidoh nomin, hichea asana kahin koi hi imu diu ahin, Nengkhova Singsit kiti le hiche langa Haokhokam Singsit kiti hin atoh u hi ve leu chun, apasal in 500 ahin toh a, aban le ajinu in 2000 ahin toh ahin. Hiche tobanga hi inko khat, nupa khat ahi lhon vanga chu khat nin atoh jong hi, amahon asit nuva ahita chu, kei jong, kei jong tia hi, aban bana inko khat, nupa khat hijongle, amanin jong achom choma ahin toh u hi kipapi aum lheh jeng lhonin, amani jong hi Nagaland lang ho ahiuvin, tua hi Nagaland, Assam, Manipur, Burma, ahilou vai le mun jat chom choma um kanam mite ho, nang hiche lai ho nahin, nang hiche lai gamkai nahi ti phat ahipon, Kuki chate akiti ahile, iumna cheh uva, idindoh uva, pan ilah khom phat u ahitai ti hi akiseidoh nomin, tuni chan geiya, hiche panlahna project ineina chungchang uva, pan hin halah pen hi, hichea Kaiminlun Tungnung kiti, i sir pau hin, ama hin nasatah a kithopina ahin bol ji ahin, phat masa project 1 a jong chu ama hi asang pen ahin, 20000 ahin toh ahin, tu chunga jong hi ama hin 20000 ahin toh kit in, ama hi tu le tu a dinga asang pen, pan halah pen ahi nalai ti jong chu iga seinom uvin, aban le anina a hi ahile Lhingboi Lotjem, ama hin 8200 ahin tohdoh in, ama hi anina ahi ti jong chu neokhat adang ho vang chu namin cheh uva hung kipha jou hih jongle, nachung uvin kipah thu ahung kisei kit in, Phailengmol area a inam sepai ho, ahilouleh inampi ho genthei hahsatna hetpi a pan hinla ho jouse chungin avelin kipah thu iga sei kit uvin, adehsetna hichea Lhingboi le K Tungnung, Khaiminlun Tungnung, amani chunga jong hi adehsetna kipah thu iga sei kit u ahin, tuhin i topic uva ga lut kit u hitin. Hiche masanga chu koitobang hichea hi, apehna ding henailou, ahilou vaileh apeh ding dan helou hon hiche QR code ahung kikoi in, QR code hi na GPay ham, na PhonePe ham, ahilou vaileh Paytm ham. Hitia chu, nangin nahondoh a scan nabol ahileh, hichea kona hi napeh jeng thei, UPI number a kona napeh jeng thei ahi ti ahin, aban le koitobang ham khat GPay manglouva, kei hin apps ho kamang poi, smartphone kachoi poi iti uva ahijongle, hichea account number akikoi in, bank a nagache a fill up nabolsah uva, nangin na fill up theilou jongle bank in na fill up thei ahin, bank a tou hon na fill up thei ahin, hichea kona jong hi ipeh thei u ahin, ahinla hiche koitobang phone number a kape nom e ti ho loi in, hichea hi phone number akikoi kit in, hiche phone number a kona hi napeh jou tengle, napehna pen chu screenshot nabol a, hiche number a hi nahin thot thei u ahi. Ahinla, akisei nom kit khat chu ahile, hichea hi aphat chenga kiboi jing ahijeh a chu, nakiboipi man ji poi, aboipi dinga kigong ahin, ahithei ahile, mi atamjo hin, call ihin bol jiuvin, thudoh jat chom chom inei jiuvin, hiche ho hi bol dau hitin, ahithei ahile hichea phone number jong akipe in, amin jong akikoi in, aban le account number ho jong detail abona pe thei jouse kipe ahitan. Hichea itahsan lou uva ahile chun, ipeh da jing thei u ahi, ahinla call kibol a, office timing a kisuboi ho vang hi avelin bol da leu hen. Eiho dinga thilpha hinte. Neokhat khantouna lang mano jep leu hen ti chu akidei jeh a hung kiseisao jep ahin, ajeh chu hichea akinganse pa hi nasatah a isuboi tah jeh uva chu aman jong request ahin bol dungjuiya phonna, tunia hetsahna hung kinei ahin, ahithei ahile neocha standard deuvin thil ho hi bol leu hen, deisah ahi ti chu hung kiseidoh nomin, hichea iga ve leu hen Phailengmol area langa jong hi, video masa langa jong chu ana kisei tan, Kuki Inpi Sadar Hills in pan ala in, Phailengmol lang hi area khat ahi vanga, amaho island block tia jong kihe ahin. Ikikah uva hi Milong hon ikhen tabang u ahin, hijeh a chu amaho atumbeh a umdan deuva hi aum jeh a chu, hiche langa Kuki Inpi jong hoitah a function lou ahin, hijeh a chu tu chunga gal le tol ihin toh uva ahile, hiche langa jong hi a function lou akhoh tai tia, Kuki Inpi in Kuki Inpi phudohna dinga, branch hondohna dinga jong hi tohgon ana nei jing chu, tunia kihoulhahna ana nei tauvin, hichea hi President ahin, Vice President ahin, General Secretary, Joint Secretary ahilou ahile, Secretary Finance, Secretary Information, aban le Spokesperson ti ho jong, kilhendohna ho jong anei gam tauve ti ahin, kipahpi um lheh jengin, Kuki Inpi panlahna jala Phailengmol langa jong hi Kuki Inpi aum tai ti chu tunia pat a iga het thei diuva, hichea amahon thuso ahin bol dungjuiuva chu ihin kihetsah u ahin, chule hiche Phailengmol lang hi tunia jong chu video kimu ho jong chu ina vetsoh kei diu ahin, chule thulhut kimu dan dungjuiya hi tuletua jong hi Phailengmol area langa hi firing aum pan kit tai ti ahin, ichan geiya gentheina ahin toh uva, ichan geiya hahsatna ahin toh diu ham ti jong hi kihe nailou ahin, hijeh a chu kanam mipite hon ahithei ahile iumna cheh uvin pan lasoh kei u hitin, ihitheina cheh uvin Phailengmol a dinga hi, Phailengmol area dunga inam mipite a dinga hi pan lasoh kei leu hen ti chu neokhat iga kitep nom kit u ahin, aban kit a hi ga ve leu hen Jiribam lang ahi kit tan, Jiribam lang jong hi Moreh lang type ma hi um thim ahin, Moreh lang type katina pen chu Moreh lang jong hi gal kiboi tila chu Moreh ho hin agangthei pena Meitei ho, ehsan ho hi abona ana nodoh jeng u hen lang hile theng jeng ding ahin, ahinla peace ana ti jeh uva chu khat le khat kihetthemna ding, khat le khat kidou lou ding tia pan ana lah u le tua hi hung kiboi jah phat uva, amaho langa jong hi neokhat umsa ho jong khu anodoh jou lou ahitan ti chu Moreh khopi sunga vang hi civil mi Meitei um be talou ahi, um talou ahi kiti jongle, khat le ni chu um maithei ahin, commando ho guard na noiya hi um u ahin, hijongle tuletua hi kotha atina uva hi mi 40 mi 50 tobang hi Meitei ho jong um u ahin, phat masa a jong chu BSF ho potdoh ding jong hi amahon kiphinna anei uvin, apotdoh sah pouve ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho ahung lhunna hi ipi jeh ham tile gal ahung kipat tila ibol ding laiya ana bol lou jeh uva chu gentheina atoh uva, Meitei aumlou vanga hi Moreh khopi sunga hi curfew um jing ahin, hiche abol khel khat u ahin, hiche tobanga chu tua hi Meitei ehsan ho neokhat um kitna hi ahile Jiribam lang hi ahi kit e. Hiche Jiribam lang jong hi gasei dinga chu kibol tahtah hen lang hile chun amaho hi ajamna ding neilou ahin, hijongle hichea jong hi kihetthemna ana nei kit uva, alangkhat alangkhat na hi kikapto lou dinga ana kisei jeh uva tuni a jong chu thusoh ho chu i vetna hile lainat nat a um in, eimi pasal khat amitna thal a ana kap uvin, tui lah a ana pailha uvin, tuni a chu along ho jong ana mudoh uve ti ahin. Ahinla thuchen akimu chet naipon, koiin atha a, iti thi a, iti ki-engbol ham ti ho vang hi thuchen kimu nailou ahin, ahinla tua hi, hiche langa jong hi Inpi hon emergency meeting ahin kouvin ahithei ahile, hichea jong hi alen aneo umlouva, nang nache ding ahi, ahilou ahile kei kapan hi ahi jongle lamkai ho aum nai tilouvin, aum thei, akikhom thei, agache thei jouse iche khom uva, i lamkai ho thusei ho hi itobanga vai ahop u ham, itobanga thulhuhna anei uvam ti ho jong hi igahet u hi eiho dinga thilpha ahin, hijeh a chu ibonchauva hi ipankhom soh kei ji diu, hichea thusoh hung kibol ho hi i lamkai ho vaihomna hi amolso theina ding, apilhin theina dinga hi mipi ho jong kipoimo ahi ti chu neocha iga seibe kit u ahin, aban kit a hi gave leu hen, Young Kuki ti ahin, Young Kuki ho hi koi leader ham ti vang akihechet pon, tuni chan geiya ahe jong i maithei u ahi, ahinla ken kahe pon, a leader koi ham ahilou ahile amaho office hi hoilai ham ti vang hi akihe pon, achang chang le thusoh ahin bol jiuvin, hichea thusoh ahin bolna ho jong hi phat masa a jong chu comment kana bol ahitan, hiche ahin soh ho hi thilpha ahipoi tina ahipon, condemn, mi thilbolna chunga hiche adihpoi tia thuseina hung kinei ji ahin. Hiche thu ahin sei ho hi ahithei ahile, eipaova sei u hitin, eiho sungkah kisuhtupna ding ahilouleh eiho sungkah kihoutoh theina ding, kitoh theina dinga thu kisei ahi ahile, eipaova bol u hite tia ana kisei ahin, ahinla tuni chan geiya hi amaho standard deu ti ding ham, ahilou ahile, amaho hi neokhat eiho sanga sappao he deu ti dan ham khat a hi, sappao ngen a hi thu ahin sei jing nalai uvin, hijeh a chu sappao a ahin soh teng uleh, tua hi ehsan te hin ijun thahna hihen, ahilou ahile, ikholai lenna hihen, iga potdohna meimei ho jong hi hoitah a ikhol u ahin. Hijeh a chu hiche tobang thusoh thupi tah ho, ithilbolna chung uva ikidemna ho sappao a ihin soh teng uleh hin, amaho jong i hoilai a hi kadem thei in, hoilai a hi kasumol pho thei dem tia hi pan alah jing u ahin, media mandan hi ithem pouvin. Hijeh a chu media hi iman them ahile, eisung kisuhtupna jong hintin, eiho ihatna jong hintin, ilhahsapnau jong hintin, igallelnau jong hithei ahi tia jong hi kana sei ahitan, hichea amahon ahin seinauva hi ahile, church leader ho ti taute, hou langa lamkai ho ademnau ahin, hiche ana demnau pen jong hi ivet na ahile chun selou ahi, ahinla ikidemtona ho hi sappao a seidoh taute ti ahin. Phat masa a election a jong chu ichan ham khat hou lamkai ho hin thusoh ahin nei u ahin, hiche jong chu phamo kisa lheh jing ahin, hou lamkai ho jong mimo tho ahi. Ipi jeh inem tile houin ijat ham khat kihal lha ta a, hiche ho a jong condemn abol lou, aban le government henga jong ichan ham khat na kiphinna jong nei ngam lou ahin, ahinla eiho sungkah ahi tengle akikum louna ding khat a ahung kikum jiji uva jong chu tu chunga hi Young Kuki kiti ho loi hin demna sangtah ahin bol kit u ahin, ahinla amaho demna hi ademnau adihpoi katina ahipon, amahon hiche tobanga demna ahin bol diuva ahile, ahithei ahile eipaova bol uvin, sappao a bol hih uvin ti vang hi avel avel a ihet diuva hung kisei kit ahi ti chu neokhat hiche chungchang a chu in sei u ahin, i hetthem soh kei diu tahsan in, i gamsung u hi aboi tan, i gamsung uva hi kitohna ahilouleh kilungtoh tah a pankhomna ding hi hung nailam ahitan, tu chunga i project neina chung uva jong hi i gah vetna ahileh, khat hiche lang area a boite i ti teng uleh, i hung pankhom dan ho hi i vetna ahileh, i min ho jong hi i vetna ahileh, phung jat chom chom, nam jat chom chom i hung kisuhto, Kuki chate jouse, hitia chu pan i hin lah khom ji teng uleh, i vetna ahileh, i pangkhom mong mong tauve, eiho hi i kitoh mong mong tauve, kiti ji ahin, ahinlah ningkah khat na hi asuboi ding, kei alen kahi, kei aching kahi ti ho loi hin aboina ding khat i hin semdoh jiuvin, hiche ho hi bol talouvin, Pathen geldoh pumin kineosah tah in natong u hite ti vang hi tunia hung kiseidoh nom ahin, hijeh a chu tunia hiche video hung kisem ahin, tuni chan geiya Kuki Channel family hon pan alahna chunga pan hin la a hin kithopi a, i nam i gam hahsatna kithopina dinga pan hin la ho jouse chungin avelin kipah thu i gah sei kit uvin, ahithei ahileh ka nam mite ho, i kitoh dan u hi masanga sanga jong i khangtou tauvin, masanga sanga jong i machal jouvin, masanga sanga jong i hat jo tauvin, ahithei ahileh tua jong hi kineosah tah in Pathen geldoh pumin, i natohna ho hi thudih tah le i nam sung, i gam sung geldoh pumin natong jing u hite ti chu achaina i gah sei thei u hitin, i hetthem soh kei diu ka tahsan in, tuni Kuki Channel ve jouse na chung uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.